Il y a donc quatrième exercice. Soit E un R espace vectoriel de dimension 4. Ok. B0 égale à E1, E2, E3, E4, sa base. Ok, de E bien sûr. Première question, soit Q1 la forme quadratique sur E. Définie par Q1 de x égale 4x1 au carré plus 3x2 au carré plus 2x3 au carré plus x4 au carré plus 6x1 fois x2 plus 4 fois x1 fois x3 plus 4 fois x2 fois x3 plus 2 fois x1, x4 plus x2, x4 plus x3, x4. Bien. Donc, la première partie elle est là. Donc, faisons comme on dit la deuxième partie. Ok, donc on a la deuxième partie. Très bien. Donc, première question, déterminer L1, L2, L3 et L4 tel que Q de x égale à A1 fois L1 de x au carré plus A2 fois L2 de x au carré plus A3 fois L3 de x au carré plus A4 fois L4 de x au carré. Bien sûr, L1, L2, L3, L4 des formes linéaires. Ok. Bien, donc, c'est-à-dire décomposer le Q comme combinaison linéaire des carrés des formes linéaires linéairement indépendantes. Bien. Donc, bien sûr, on utilise une méthode de Gauss. Donc, je vais te dire comment tu l'as. Donc, très bien. Bien. Donc, bien sûr, c'est une méthode de Gauss. Donc, je me suis dit, donc, là, on a que 1 de x. Donc, je vais te dire L1. Donc, on a dire L1 égale à 1 sur 2. Dérivé partiel de Q1 sur du x, par exemple, là, بالنسبة هنا عندنا x1 x2 x3 x4 ولكن قبل ما نبداو نشوفو الكويفيسيون اللي لاصق فيهم. اوكي باغ اكزومبل ici 4 دونك اذا الديريفي غتعطينا تبقى لنا واحد 4 دونك خصني نقسم على 4 دونك انا ما غاديش هكا هي غادي تخدم ماشي ما تخدمش مي غادي تطول هذاك الحساب بزاف. اوكي دونك حنا خصنا نحاولوا نقلبوا على الكويفيسيون اللي عنده اقل يعني قيمه. اوكي باغ اكزومبل ici 1 دونك غنديريفي اول ديريفي بارسيل غيكون بارابور ا x4. اوكي باش باسكو عندنا هنا كوفيسيون ما كانش دونك كنشوفوا اقل واحد باش يكون عندنا الحساب يعني يكون سهل. اوكي دونك باس بارابور ا x4 دونك ايكال 1 sur 2. Bien donc x4 donc c'est 0 0 0 donc 2 x4 ça 0 donc plus 3 x3 plus 4 x3 pardon. Non, parce qu'on a ici 3 donc 0. Ok, ça 0, ça 0, donc 2, donc 1, 1, 1, donc on va aller plus 2, x1, plus 2, x2, plus 2, x3. Ok, bien, donc divisé par 2, donc ça va aller x1 plus x2 plus x3 plus x4. Bien. Donc, égal, la première forme linéaire, x1 plus x2 plus x3 plus x4. Bien sûr, x, c'est x proportionnel à e. C'est-à-dire, x est écrit dans la forme, par exemple, x1 e1 plus x2 fois e2 plus x3 fois e3 plus x4 fois e4. Mais attention, l'espace ما عرفناش شنو هو ولا باس حتى هو ما عرفناش شنو هو. دونك حنا كندويو دابا اون جينيرال اللي عطاو لينا عطاونا ديمونسيون بانه 4 فيني سي تري بيان. دونك سا اون كار بيان سور غنشوفو الكوفيسيون اللي كاين هنا دونك 1 دونك ما غنديفيزيش بزاف كنحاول نقلب على شي حاجه اللي فيها 1 ولا شي حاجه فيها صغيره باش ما نكونش عندي الحساب بزاف. اوكي دونك وبيان سور هذا غادي يفيدنا في لي كيسيون اللي غيكون جاي من بعد انا نقول لكم علاش. اوكي دونك اللي درت لي او كاري دونك L1 au carré, c'est-à-dire ça au carré, donc égal à x1 au carré plus x2 au carré plus x3 au carré plus x4 au carré plus 2 x1 x2 plus 2 x1 x3 plus 2 x1 x4 donc on dit ça plus 2 x2 x3 plus 2 x2 x4
plus 2x3 x4. دونك نتمنى كيكون بان وقيلا صغير شويه مي ماشي مشكل، غير غادي ندير غير لي دونك جو ماركابل على صح. اوكي دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك شنو غيبقى لي؟ دونك اكس 1 او كاري. دونك هنا عندنا 4 اكس 1 او كاري. دونك غيبقاو لي 3 اكس 2 او كاري. هنا عندنا 3 اكس 2 او كاري. دونك غتبقى لي 2 اكس 3 او كاري. عندنا هنا وحده وهنا جوج. دونك غيبقى لي وحده. اوكي لاحظوا معايا مزيان. دو اكس 1 اكس 2 اكس 1 اكس 2. دونك هنا عندنا 6 وهنا 2. دونك غيبقاو لي 4. اوكي اكس 1 اكس 3 صافي. دونك عندنا هنا 4 وهنا عندنا 2. دونك غيبقاو لي 2. x1 x4 il est là. x2 x3 il est là. Donc on a 4 on a 2. Donc je prends les plus 2 x2 x3 2x2 x4 il est là. 2x3 x4 il est là. صافي دونك يعني هادشي اللي بقى كاين غير تخيل. دونك نمسح دابا هادي مزيان تخيل. دونك دابا L2 غادي ندير الديريفي بارسيال ولكن ماشي ديال كي ا، ديال الديريفي بارسيال ديال هادي حتى هي اوتر فورم كوادراتيك. واحد الفورم كوادراتيك وحده اخرى دونك مولده من هاد الفورم بيان سور. دونك سا ايكال x1 plus x2 plus x3 plus x4. Donc L2 on dérivé partiel par rapport à x3. Pourquoi? Parce qu'on a le coefficient A. Ok, donc 1 sur 2 des rangs qui par exemple prime 1 sur des rangs x3. Donc bien sûr on va dire donc ça va être donc on va x1 plus x2 plus x3. Ok, de au carré. Donc من بعد تسندير او كاري. دونك غادي يبقى لنا 2 ناقص بقى وحده. هنا ما غتمشي. هنا x1 x2 دونك غيبقاو 2. هنا ما غتمشي وهادي غتمشي. دونك شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي 2 x1 au carré. Ok, plus x2 non c'est 2 x2 au carré plus donc ça répond les 2 x1 x2 ça et ça donc ça 2 x1 x3 x2 x3. Ok, et bien sûr x1 x2 donc غيبقى لي هادي. دونك حتى هادي غندير لها ديفي بارسي باغ بوا اكس 2. علاش؟ لان عندنا الكوفيسيون 1. دونك شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا بيان سور اكس 2 دونك ال 3. دونك هادي ال 3 شحال غتعطينا؟ اكس 2 اوكي بليس 2. دونك غاديفيزا تبقى لي اكس 1. دونك سيتادير ايكال ا كوا؟ دونك اكس 1 بليس اكس 2 بليس اكس 3 بليس اكس 4 au carré plus x1 plus x2 plus x3 au carré. Donc plus x1 plus x2 et tout au carré. On va prendre le reste x1 au carré. Très bien. Donc ça هو الديكومبوزيسيون ديالنا. دونك نحاول نكتب هنا كيلو x égal à x1 plus x2 plus x3 plus x4 au carré plus x1 plus x2 plus x3 au carré plus x1 plus x2 au carré plus x2 ou x1 pardon au carré. Bien.